Salom, mejuah-juah man banta kerina. Sibenaken me kebaktin penatalayanenta berngi si peempatken, mari sipesikap ukurta guna kita nembah man Dibata. Man kam senina turang kami si darat denga, iundang kami kam ku bas gereja enda. Sope denga kebaktin si mulai, simbabai kita i bas doa syafaat i bas berngi enda, seninanta i bas sektor Buluh Awar nari. Adi lit atendu topik doandu si man totoken, ipesehndu man seninanta i bas Buluh Awar nari, Nande Darel Ginting ras atau pe Nande Ibren Ginting. Gundari mari sibengketi kebaktinta alu kata penaruh, mejuah-juah banta kerina perpulungen. Meriah ukurta banci ngikuti pekan kebaktin penatalayanen wari si peempatken enda, guna kita ibabai rukur uga nggeluh mehamat man Tuhan, sue ras temanta wari enda. Sipesikap dage pusuh ukurta, tek kita maka Dibata hadir i tengah-tengahta. Mesikel Ia ndehken puji-pujinta dingen pe ngerana atena arah katana man banta kerina. Man bandu kemahen Tuhan, tek kami maka ipakeken Tuhan kam maba kebaktin enda dingen nehken katana man perpulungenNa. Dibatalah si mere gegeh dingen kepentaren man bandu. Dage, mari sibengketi kebaktin enda. Sicidahken kehamatenta man Dibata, i bas kita reh ngadap man baNa. Mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, sebab i bas perkuah ras lias ateNdu, enggo ka kami anak-anakNdu iatankenNdu guna banci ngikuti kebaktin penatalayanen wari si peempatken. Ertoto kami segelah kebaktin kami enda banci erdalan alu mehuli, bagi si ngena ateNdu saja, mulai pemena nari seh pendungina. I bas kesempaten enda ertoto kami man serayan Tuhan, pendeta kami, Joharis Ginting, si nehken kataNdu, iurapindu alu KesahNdu si Badia, segelah kata si pesehna kari rehna i bas Kam nari, si banci jadi pergegeh man kami. Bage pe man pertua kami, Bapa Juren Sinulingga, si maba liturgi i bas berngi enda. BerekenNdu ketenengen ukur ras kepentaren si rehna i bas Kam nari. Tole pe kami ertoto man si ikut ambil bagin i bas pelayanen berngi enda, song leader, pemusik, tim IT, ras kerina perlengkapen si igunaken kami, ipasu-pasuNdu, rikut pe kerina perpulungenNdu. Turang ras senina kami pe si langa seh i rumah pertotonNdu enda, Kamlah si naruhkenca sekalak-sekalak, guna kami ras-ras ersembah man baNdu. Bujur Tuhan, ibenaken kami kebaktin penatalayanen wari si peempatken enda i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, asa bancina iundang kami radu ras kita tedis. Mari sipuji Tuhan, rende kita ras i bas Kitab Ende-endenta nari, nomor 3, baitna si pertama ras si pelimaken. I bas gelar Dibata Bapa, sumbul kepentaren si tuhu-tuhu, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si enggo jadi manusia, guna mereken usihen man banta nggeluh i bas kepentarenNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh ras kengasupen man banta, guna nggeluh i bas kepentaren Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ise pe tutus i bas si kitik, tentu tutus pe ia i bas si mbelin. Ise si la tutus i bas si kitik, tentu pe la ia bujur i bas si mbelin. Ibuat i bas Lukas 16 ayat 10. Mari sipuji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 433 ipandu song leader. Pujin man Dibata i bas kiniulin, mari kari siogeken secara responsoria. Seh kal ulina Dibatanta i bas kepentarenNa. Mulia dingen terpujilah Ia i bas kerina si nilakokenNa. Amin. Terpujilah Dibata, kepentarenNa isehkenNa man banta, segelah kita erdalan i bas kebenarenNa. TinepaNa kap kita, e maka Ia me si meteh kai si mehulina man banta, segelah kita ndatken kejuah-juahen dingen kemalemen ate i bas geluhta. E maka ibereNa man banta pedah bagi si tersurat i bas KataNa, "Sembahlah Tuhan, daikenlah kerina si niperentahkenNa. Kelengilah Ia, dahilah Ia alu bulat ukur dingen ikutken kerina undang-undangNa. Kubereken undang-undangNa man bandu, sendah tama kengasupen man bandu." Tangkas kap man banta kerina si ipedahkenNa, e me segelah kita ndatken kesangapen i bas geluh enda. Terpujilah Tuhan i bas kerina si iperentahkenNa man banta, sebab tuhu kap e kerina guna kiniulin ras kesangapen man banta. Amin. Mari sipuji ka Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 80 si ipandu oleh song leader. Seh kita ku bas pengakun dosa. Tapi melala kal jelma si nina ia erdibata, tapi labo ia tek kerna kebenaren Dibata. Usur tempa ibegina kata Dibata, tapi teken ia nandangi pemetehna jine. E maka si idalankenna e me sura-surana jine, labo peraten Dibata. Melalasa pertimbangen, beluh akapna bana, e maka itulakna peraten Dibata i bas kegeluhenna. Dage, mari sipepayo pusuh dingen perbahanenta kidekah enda. Tuhu nge kita nggeluh i bas kebenaren Dibata? Tek nge kita maka kerina si nipedahken Dibata maba kejuah-juahen ras kesangapen man banta? Ntah ganti denga nge kita erpengakap perukurenta e me si mehulina guna sidalanken, labo peraten Dibata? E maka mari dage kita bengket ku bas paksa teneng, mari sibenaken. E maka kenca sipepayo pusuh perukurenta dingen perbahanenta kidekah enda, mari dage siakuken kerina dosa-dosanta i lebe Dibata, arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 362, ayat 1 ras 2. Seh kita ku bas berita pengalemi dosa, e maka sabancina ras kita kerina tedis. Nina Dibata man banta kerina, kerina kita si nggejap ras si ngakuken salah ras dosanta. Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat. Bage me nina Dibata man banta kerina mulihi. Amin. E maka i bas kita ngaloken perkuah ateNa si enggo nasapken dosa-dosanta, mari ka sipuji Tuhan arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 249, sipandu song leader. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si i bas berngi enda ibuat i bas Lukas 21 ayat 1 seh ayatna si peempatken. Lukas 21 ayat 1 seh 4 iogeken kami mimbar enda nari. Judul perikopna, Persembahen Diberu si Enggo Mbalu. I bas Rumah Pertoton, idah Jesus piga-piga kalak bayak namaken duit persembahen ku bas ingan persembahen. Idahna pe sekalak diberu si enggo mbalu si musil kal namaken 2 peser. Jenari nina Jesus, "Kukataken man bandu maka si tuhuna buen persembahen diberu si enggo mbalu si musil e asangken kerina persembahen kalak si deban. Sebab kalak si deban mere alu labo kurang i bas ia, tapi diberu e seh kal musilna, tapi amin bage pe iberekenna kerina si lit i bas ia." Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Nah, menaken renungenta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami Tuhan, sebab itemani Tuhan denga kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Tuhan, i bas berngi enda iterusken kami pekan penatalayanen kami, janah kentisik ate kami tole ngoge sada bagin i bas katandu, megiken katandu, pasu-pasu Tuhan serayandu si nehken katandu, pasu-pasu pe kami kerina anak-anakndu gelah katandu e banci ringan i bas pusuh peraten kami. Tuhan, enda me pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si jadi nats renungenta i bas berngi enda, pekan penatalayanenta wari berngi si peempatken enda, ibuat i bas Kitab Kuan-kuanen 3 ayat 5 seh 10. Kitab Kuan-kuanen 3 ayat 5 seh 10. Kata Dibata i bas Kitab Kuan-kuanen 3 ayat 5 seh 10, "Ernalemlah man Dibata alu bulat ukurndu, dingen pe ola ernalem man pemetehndu jine. Ingetlah Dibata i bas kerina si idahikenndu, e maka Ia si nuduhken dalan si payo man bandu. Ola iakapndu pentar kam lebih asa patutna. Erkemalangenlah man Dibata janah ola kam nggit ngelakoken si jahat. Adi bage pengelakondu, perbahanenndu e desken tambar si pepalem pinakit ras si mesuindu. Mehamatlah man Tuhan alu mpersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Adi bage perbahanenndu, la banci lang dem lumbungndu alu gandum, dingen lau anggurndu sampur, seh maka lanai siat ingan munikenca pe." Seh jenda si jadi nats renungenta i bas berngi enda, kekelengen Tuhan mejuah-juah man banta kerina. Si jadi tema i bas pekan penatalayanenta berngi peempatken enda e me mehamat man Tuhan, ya, mehamat man Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, situhuna biak mehamat e enggo me situhuna mbelin kal i bas kita, ya. Engkai maka mbelin kal i bas kita? Sebab kitik-kitik nari pe enggo kita iajari gelah nggeluh alu mehamat, ya. I bas kegeluhenta misalna, megati iajari kita adi ngerana erkesehen. Ya, ngerana erkesehen e bentuk dari mehamat, ya, e contoh kehamaten. Ya, adi ngerana ula oe, bage saja ula. Oe mama, oe kila, bage me kin. Bujur bulang, bage. Ya. E tandana ncidahken kehamaten kekelengen Tuhan. Ya, hanya deba-deba la ka kueteh apakah ncidahken kehamaten nge, deba nge lebuh pendeta, Pak Pen, nah kami kin. Ntah bage ka nge, pen, pen, pen. Oke, bikin. Ya, mehamat nge, atau uga, aku pe mon bingung aku. Pendeta nge maksudna nge ntah ipen. Adi pen, pen ningen mikin, ya. Nah, lit pertua. Ya, pertua kami, sor kel ia ngelebuh pendeta singkat-singkat. Ya, asal jumpa, enggo kam seh pen, enggo kam ndai man pen, oke, bikin. Janari kam ndai pen, pertua. Sekali jadi kubalikken. Uga bang peret ningku, bikin. Enggo kam serapen. Dah kam lanai bo mehamat, kekelengen Tuhan di bage. Ya. Nah, kekelengen Tuhan, erkesehen ngerana, contoh i bas kehamaten, nehken kehamaten man sekalak-sekalak jelma. Nah, termasuk pe kita sebagai orang si berbudaya, khususna kalak Karo. Adat budayata pe ngajari kita nai-nai nari, ya, segelah mehamat nandangi kalimbubu, ya. Kalimbubu e harus sihamati. Engkai, erkite-kiteken kalimbubu e, e me Dibata si niidah. Allah yang dapat kita lihat. Bage mikin. E makana umumna, ya, kita labo kita pangkel la mehamat. Tidak akan berani kita la mehamat nandangi kalimbubuta. La hormat nandangi mama atau maminta. Ya. Kehamaten nandangi kalimbubu e biasana icidahken arah perbahanen bage pe arah pengerana. Secara umum labo kalak pang ngerana mejarjar, ya, sembarangen. Adi man mamana atau man mamina pe kai kel, ya, lang lit kang deba mami jumpa-jumpa, bage mikin, "Hai mam," naka, "Hai men," naka mikin, mami tren ka e, mami si modern. Tapi asa kuidah kekelengen Tuhan, labo kalak pang mejarjar sembarangen ngerana ku kalimbubuna, ya. La pernah kuidah kalak pang pe mperengko mamina. Gua mami, enggo ko ndai man, bage, lang, lang, lang. Ie, lanai kal mehamat e. Ya, banci kari lanai mbuah page nisuan, lanai merih manuk niasuh, nina. Ya, adi bage pengerana nandangi kalimbubu. Si pertama, ncidahken kehamaten arah pengerana. Si peduaken hormat ntah pe mehamat nandangi kalimbubu arah perbahanen. Ya. Tandana kita mehamat nandangi kalimbubu, umumna labo kita pang nogan katana. Tidak, ya. Labo kalak pang kel nogan kata kalimbubu. Bicara lit pe penting dahinta, tapi secara umum adi lit perintah kalimbubu, siupayaken kel nge ndahiken dahin kalimbubu e. Itu tandanya kita mehamat nandangi kalimbubu e. Nah, kekelengen Tuhan, janah pengajaren si bagenda rupana ngehamati, menghormati, ya, orang-orang tertentu lah sikataken, lang secara umum semua orang, bage mikin. Pengajaren e enggo isuanken man banta kitik-kitik nari, ya. Dari kecil ini sudah ditanamkan. Itu mama anakku, harus kam sopan, nina rusur orang tuanta. Hanya maun-maun kekelengen Tuhan, mehamat e pe, ya, termasuk mehamat man kalimbubu e, banci ka nge, adi nai kutah jadi alasen ka e, ya, jadi alasen supaya tidak mehamat ku Dibata. Rembang ka kalimbubu e, la ka kalak Kristen. Banna ka acara mengket rumahna si pesiwahken wari Minggu jam 8 erpagi-pagi. Enggo santuk je, bage kira-kira. La ku gereja pa ningen, ih, ertenah ka kalimbubuta, bage mikin. Ya, biasana bage. Janah maun-maun kekelengen Tuhan man piga-piga kalak agak berbeda ka kalimbubu si ertenah e, ya. Adi sekelas-kelas orang-orang hebat kalimbubu e, ya, adi sekelas-kelas, ya, orang si melumbar mbere, melala senna, megati agak lebih medahi ka kuidah anak beru e atau senina si pemeren kai si debanna. Ya, lang adi kerpe-kerpe ka nge kalimbubu e, iya, tik nari pe banci, lang pe banci. Bage. E maka megati penghargaan bagaimana kita menghormati, nehken kehamaten nandangi sekalak-sekalak jelma, ya, kadang-kadang didasarkan atas status sosial. Ya, janah enda situhuna labo hal si mehuli. Adi tinggi status sosialna, ya, la pe ku gereja la masalah, bage kira-kira. Ya, padahal e masalah. Engkai maka masalah kekelengen Tuhan? Sebab harus nge sihamati Dibata e lebih asa kehamatenta nandangi kai pe i doni enda. Kehamatenta nandangi Dibata ini harus jadi nomor satu i bas kegeluhenta. Janah kehamatenta nandangi Dibata e pun harus tuhu-tuhu i bas pusuhta nari. Ya, karena jangan seperti orang Parisi, nina Tuhan Yesus. Jangan seperti ahli Taurat. I bas Lukas 11 ayat 37 seh 54. Irawai Yesus kalak enda. Erkite-kiteken kehamaten si ilakokenna nandangi Dibata e, ya, hanya kemunapikan, munapik. Gelah idah kalak ia tutus, gelah iergai kalak ia. Ya, bage-bage saja nca ia ncidahken kehamaten man Dibata. Nah, kekelengen Tuhan, la banci bage, tapi kehamaten si tuhu-tuhu, ya, kehamaten si tuhu-tuhu yang tulus dari dalam diri, dari dalam hati kita. Nah, kekelengen Tuhan, mehamat nandangi Dibata, adi sioge ndai arah ogenta bage pe nats khotbahta berngi enda, ya, kuringkas menjadi dua bagian. Bagian yang pertama, tanda kita mehamat nandangi Dibata e, e me arah kepatuhenta nandangi Dibata. Kepatuhan kita kepada Allah. Itu yang pertama, memperlihatkan kita hormat kepada Tuhan. Omong kosong kita mehamat, ya, ninta kita mehamat man Dibata, adi labo kita patuh man baNa. Tidak mungkin itu, ya. Patuh ngikutken kai pe si ipedahkenNa. Ndai berngi kekelengen Tuhan, iajuk pertuanta kita segelah kerina kita muat bagin i bas tiga tugas panggilan gereja, ya. Tadi malam itu satu bagian dari renungan pertua kita. Supaya kita mengambil bagian di diakonia, koinonia, bage pe marturia. Melayani, bersekutu, dan bersaksi. Situhuna enda labo sekedar pengajuk pertuanta, ya. Tapi ini panggilan gereja bagi kita semua. Panggilan Allah bagi kita semua untuk kita lakukan di dalam kehidupan kita. Supaya kita bersaksi, bersekutu, dan melayani. Menjadi tanggung jawabta ras-ras kekelengen Tuhan, ya. Tiga tugas panggilan gereja ini. Nah, kekelengen Tuhan, mehamat nandangi Dibata berarti kita harus ikut ambil bagian dalam tugas tanggung jawab ini. Ya, jangan tidak mau ikut tanggung jawab ini, ya, tapi bilang kita hormat kepada Tuhan. Secara lebih spesifik, secara lebih kecil, ya, termasuk tahun ini, ya, tahun 2024. Minggu ini kita rencanakan sosialisasi pemilihan pertua diaken, gitu kan. Ya, tahun ini kita akan adakan pemilihan pertua diaken di tengah-tengah gerejanta enda. Hanya piga-piga waktu enda agak latih kuakap ngukurisa. Ya, engkai maka latih? Sebab tahun enda ka imulai, ya, adi biasana telu calon enda tambahi jadi empat ningen ka. Bage me, bage kesepakatenta, bage usulenta. Ya, begitulah usulan kita. Supaya pertua diaken ini jadi empat lah, gitu ya. Kuukur-ukuri muat telu pe megati, telu empat kali totoken maka nggit. Enda muat empat ka. Lalah kari reh la dung ni ateku ka. Ya, hanya dungna kuukurken, ah, ini kan pekerjaan Tuhan. Tuhan yang ngurus, kita cuman kerjakan saja. Ya. Janah yakin aku bersedia nge pasti kam pagi kerina. Me bage nindu? Lanai kuidah kam ngaloi pe. Ya. Bersedia kekelengen Tuhan. Engkai? Sebab adi itulakndu dahin Tuhan, situhuna Tuhan nge si itulakndu e. Ya. Kalau kam menolak pekerjaan Tuhan, sebenarnya ikut nge je Tuhan e si itulakndu. Ya. Janah ketika kita menolak pekerjaan Tuhan, lanai bo kita mehamat, ya, nandangi Dibata. Tapi aku yakin siaplah, ya. Ersikaplah kita kerina, ya. Nah, kekelengen Tuhan, patuh ngikutken pedah Dibata e, termasuk i je uga kita banci berkarya dan berguna pe nandangi kalak si deban. Sesuai dengan apa yang diharapkan oleh gereja kita di tahun 2024 ini, ya. Janah e ka pe jadi sura-sura Dibata, gelah kita ikut mperdiateken kalak si deban. Gelah arah kai si ilakoken kita, kita pun jadi berkat, jadi pasu-pasu nandangi kalak si deban, ya. Enda pe harus sibuat baginta. Semakin kita berkarya, ya, dan menjadi berkat bagi orang lain, berguna nandangi kalak si deban. Janah si terakhir kekelengen Tuhan, patuh ngikutken Tuhan, ya, patuh ngikutken pedah Tuhan, bagi isehken ndai i bas kitab Kuan-kuanen 3 ayat 7, ikatakenna, "Ula kam nggit ngelakoken si jahat." Jangan mau melakukan hal yang jahat. Itulah tanda kepatuhan kepada Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, e bagian si pertama. Tandana kita mehamat nandangi Tuhan, harus kita patuh nandangi kerina perintahNa. Ya, ini jadi ingatan dalam diri kita. Patuh kepada Tuhan, kita harus bersedia melakukan perintah Tuhan. Jenari bagian si peduaken kekelengen Tuhan, kepatuhen nandangi Dibata e icidahken arah uga kita nehken persembahen man baNa. Ya. Kitab ogenta ndai, kata Dibata si jadi ogenta, ya, kitab Lukas, bagian 21 ayat 1 sampai 4 dan kitab Kuan-kuanen 3 ayat 10, isingetken i je soal ayat 9, isehken i je soal nehken persembahen man Tuhan, kekelengen Tuhan. Ya. Jadi tanda kehamatenta nandangi Dibata, bagaimana kita nehken persembahen kita nandangi Tuhan. La kueteh i Pontianak enda, tapi nai kueteh viral kekelengen Tuhan. Ya. Nterem kalak ku gereja nina, reh ku gereja ngancam-ngancam Dibata nina. Ancam-ancamna Tuhan. Engkai? Sebab kepe persembahenna sen 1000, si lit je gambar Pattimura baba-baba sekin. Ya. E maka banna kolektena nina. Ie, enggo kap kita ngancam-ngancam Tuhan ne, si tama sen 1000 ndai cap sekin naka. Ya. Deba bertobat ka. Mereka ka terulin, begitu ya. Deba ka kekelengen Tuhan, ya. Bereken persembahen intipna lebe bas koncangna. Ya. Intipna bas koncangna nari, apai si kitikna. Mun-mun la ka si kitikna ngenca. Apai si lusuhna. Ya. Si lusuhna ka. Nah, makenca ku durung-durung e ka pe pecek ko. Ya. Uga maka bage kel ban bapa ningen. Bas pustaka me terang katakenna pendeta. Kalau tangan kanan memberi, tangan kiri jangan sampai tahu. Nah ka. Ya, e maka nama persembahen pe pecek empet. Pertua diaken si ngkira kolekte pe manjar-anjar halus pesikapna. Biar ia merigat kekelengen Tuhan. Puji Tuhan, runggunta enda, ya sudah lebih baguslah. Ya, kita sudah lebih baik dalam memberi, ya. Kita sudah pakai amplop, sudah lebih rapi, ya. Tapi melala denga gereja-gereja si deban, gerejanta GBKP enda si bage modelna, ya. Nah, kekelengen Tuhan, memang persembahan bukan soal angka, tidak. Ya, bukan soal 1000, bukan soal 2000, bukan soal 5000, bukan soal itu. Tapi soal uga kita menghargai Tuhan, uga kita ngehamati Tuhan, ya. Arah kai si enggo ibereken Tuhan man banta, arah pasu-pasu Tuhan si enggo iberekenNa man banta, ya. Persembahan itu soal bagaimana kita menghormati Tuhan. E maka ipujiken Tuhan Yesus ndai diberu mbalu-mbalu si musil kel nina. Ini sudah musil pakai kel ka, enggo lebih kel musilna. Adi enggo ikatakenna musil kel. Tapi ngasup denga ia namaken 2 peser ku ingan persembahen. Bage mbelinna ihamatina Dibata e kekelengen Tuhan. Ya. I bas kekurangenna pe, la ia mbiar mere man Tuhan. Ini kan, ya, tanda hormat yang luar biasa besar kepada Allah. Janah situasi enda kekelengen Tuhan agak erbalik sitik. Ya, mon-mon dengan kita atau dengan kebanyakan orang Kristen, kadang-kadang kita bukan dalam kemusilan, bahkan dalam kelebihan pun kita takut memberi kepada Tuhan. Ya, ini kan agak sulit ini. Kalau dalam kemiskinan okelah, tapi dalam kelebihan, ya, yang Tuhan sudah berikan kepada kita, berbagai berkat, tapi kita masih takut memberi kepada Tuhan. Seri bagi kalak si mere persepuluhen man Tuhan, ya. Kalau dia bilang 1 juta gaji, persepuluhan 100 ribu, ah, masih gampang lah, receh 100 ribu, ya, tidak masalah, ya. 3 juta gajina, masalah, oh lang, 300 ribu nge 10 persen, gitu ya, la jadi soal. 5 juta 500 ribu, ya belum terlalu soal lah, 500 ribu. Kalau 5 juta gaji, 10 persen 500 ribu. 10 juta, 1 juta man berenken enggo ia rukur. 1 juta kal Tuhan, nina mekin. La gia kerina pe Tuhan mengerti. Nah ka, ya, akhirnya ada tawar-menawar. Kadang-kadang kekelengen Tuhan, semakin kita diberkati, kita semakin takut i bas kegeluhenta enda. Ya. I bas runggunta enda pe, kuperdiateken lenga kita nterem si muat bagin i bas persepuluhen. Ih, la kap jelas kal pendeta, persepuluhen e harus kin 10 persen, berat. Oh, tidak apa-apalah. Bagian dari 10 persen itu pun, ya, labo dalih, gelah sibereken, ya, ncidahken kehamatenta man Dibata. Lit ka kuta kami ah, si anu pe lang pendeta, nina, si anu ka banna jadi alat ukurna, nehken persembahen kekelengen Tuhan, lo man nehenen si anu, lo man nehenen kiri kanan, ya ukurndu ersuruh man Tuhan. Nah, kekelengen Tuhan, masing-masing kita nggejapken, apakah enggo kita mehamat nandangi Dibata e arah kerina dampar kegeluhenta? Ya. Ini jadi refleksi man banta. Enggo nge kita mehamat nandangi Dibata arah kininggitenta ndalanken kai si ipedahken Tuhan. Ya. Secara khusus tahun ini, jangan bilang, "Ini aku Tuhan, suruh nande si anu." Jangan. Ya, "Ini aku Tuhan, suruhlah aku." Ya. Arah kininggitenta ndahiken dahin pelayanan. Banyak sekali masih dahin pelayanan di tengah-tengah gerejanta enda si harus kita semua ikut ambil bagian. I je kekelengen Tuhan. Baik ekoinonia, marturia, dan diakonia. Ya. Janah uga kehamatenta kekelengen Tuhan, menghargai berkat Tuhan yang sudah Tuhan berikan kepada kita, arah kita nehken persembahan. Kalau kita merasa sudah cukup baik, ya puji Tuhan. Tapi kalau kita merasa belum baik, e ka me jadi dalanta guna belajar, guna mengevaluasi dirinta, gelah hari-hari ke depan kita semakin baik i bas ngehamati, ya, menghormati Tuhan di dalam kehidupan kita. Tuhan Dibata si masu-masu kita arah katana. Amin. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, o Tuhan. I bas wari enda isingetken Tuhan kami, segelah i bas kegeluhen kami, banci kami jadi kalak Kristen si mehamat nandangi Kam, o Tuhan, arah kerina kegeluhen kami, arah kami, arah cara kami pe ersembah man bandu, Tuhan, i bas si kerina, Tuhan si tetap ngajari kami, gelah i bas wari-wari si reh enda, banci tuhu-tuhu erhamatna kami nandangi Kam. Enda me Tuhan pertoton kami, isehken kami arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i doni enda ninta dage, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, Anak tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, telu wariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula. kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Kekelengen Tuhan, sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tersurat i bas Masmur 50 ayat 23. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 290. Bengket kita ku bas pertoton persembahen bage pe sapaat, man bandu si ertugas dipersilahken. kesehaten pendahin pertua kami enda ras keluarga pe tetaplah Kam si masu-masu, Tuhan. Ertoto ka kami, Tuhan, untuk pemulihen kesehaten piga-piga perpulungenndu, e mekap Nyonya Wanta Tarigan, Tuhan, i bas piga wari si lewat, enggo ka tubuh anak i tengah jabu. Ertoto ka kami, Tuhan, untuk kesehaten Nande Victor Ginting, i bas pemulihennalah, Tuhanlah tetap si masu-masu orang tua kami enda, Tuhan. Ertoto ka kami, Tuhan, untuk rencana perjabun Detasar Leo Tarigan, bage pe rencana perjabun Unike Beru Singarimbun, Tuhan. Gelah Tuhanlah si engkawali rencana perjabun si enggo isikapken, gelah erdalan alu mehuli seh ka pagi ku wari perjabunna. Enda me pertoton kami, Tuhan, iendesken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Juru Selamat kami. Iterusken kami ertoto, Tuhan, pasu-pasundu kerina serayan Tuhan si ertugas i bas pekan penatalayanan wari si pelimaken, bage pe pemusik, song leader ras tim IT, rikut pe jemaat Tuhan, segelah banci ersikap radu pulung kami i rumah pertotonndu enda. Ertoto ka kami, Tuhan, kerna kai si turah i bas perpulungen pasu-pasundu gelah banci kami erteremna aktif muat bagin i bas pelayanan gerejandu, tetap metedeh ate megi kerna firmanndu, tetap ersada arih kami guna pebelangken Berita Si Meriah, terlebih ku daerah PI kami. Pasu-pasu, Tuhan, rencana i bas wari Minggu enda, iban ilakon persadan si badia, segelah banci ersikap kami kerina guna ngaloken LPS enda. I bas waktu si la ndekah enda pe ilakoken kami ka pemilu guna milih presiden ras wakil presiden kami, Tuhan. Bere gelah pasu-pasundu, Tuhan, man bangsa ras negara kami, gelah aman ras terkendali, lancar kerinana. Enda me toto kami, Tuhan, sasapkenndu kerina salah dosa kami, sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Seh kita ku perpadanen man Tuhan. Nggeluhlah mehamat man Tuhan, alu ndalanken kerina si iperentahkenNa. Ula sangsiken kerina si enggo iperentahken Tuhan, sebab e kerina guna kesangapen ras kejuah-juahen man bandu kap. Beluhen kap Tuhan ngukurken kai si mehuli man bangku guna kulakoken i bas geluhku. E maka erpadan aku ngelakoken kerina si niperentahken Tuhan alu bulat ukurku. Lanai sitik pe ukurku sangsi i bas ndalankenca. Tuhan enggo megiken kai si ipadanken i lebe-lebena, e maka ula erguak, tapi dalankenlah alu bulat ukurta. Amin. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 430. bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duni si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Jadilah Kam terang i bas kegeluhen enda, alu Kam mehamat man DibatanduE maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Perpulungen Tuhan, mari sikataken bujur man Dibata alu paksa teneng. Amin. Momo ban banta wari si pepagi, si mbabai doa sapaat i bas sektor Antiokia nari. Man kam pendeta ras pertua kami ku depan guna ngaloken salamen bas jemaat. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus si memberkati.